Dalam melakukan aktivitas sehari-hari, kita memerlukan tenaga. Proses pembentukan tenaga yang dilakukan oleh sel-sel dalam tubuh akan menghasilkan zat sampingan berupa radikal bebas yang disebut reaktif oksigen spesies atau ROS. Radikal bebas yang menumpuk dalam tubuh berpotensi merusak sel-sel yang sehat. Seiring bertambahnya usia, kurang istirahat, stres, polusi, rokok, serta makanan yang tidak sehat dapat melemahkan sistem pertahanan tubuh terhadap radikal bebas. Jika keadaan ini berlangsung lama, maka akan menimbulkan penyakit kronis tidak menular seperti kanker, diabetes mellitus, penyakit jantung, dan penuaan dini. Cegah dengan asupan antioksidan. Keling Hydrogen Water Generator Mini. Generator penghasil molekul hidrogen terlarut dapat menghasilkan air yang kaya akan molekul hidrogen. Hidrogen merupakan antioksidan yang sangat efektif untuk menangkal serangan radikal bebas. Keunggulan Keling Hydrogen Water Generator Mini membuat air menjangkau area tubuh yang sulit dicapai oleh antioksidan lain. Keling Hydrogen Water Generator Mini dapat membantu Anda mendapatkan air hidrogen untuk melawan radikal bebas dalam tubuh. Mengkonsumsi 2 liter air hidrogen seperti mengkonsumsi 1032 buah apel, 1512 buah pisang, dan 76 buah wortel. Lawan radikal bebas dengan Keling Hydrogen Water Generator Mini. Bentuk yang kecil membawa perubahan yang besar.